Ирон драматургийы антологийы электронон чиныджы фыццаг хай рацыд. Равӕрдтой йӕ интернеты тыгъдады. Чиныг телефонмӕ ӕмӕ компьютермӕ бахӕссӕн ис лӕвар. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕрцӕудзӕн мыхуыргонд дӕр. Сӕмбырд дзы кодтой зындгонд ирон драматургты пьесӕтӕ Хетӕгкаты Къоста, Брытъиаты Елбыздыхъо, Гуырдзыбеты Блашка ӕмӕ Токаты Алихан. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ проектыл куыстой афӕдзӕй фылдӕр. Йӕ разамонӕг Аида Харкиладзейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Сӕйраг нысан уыд ирон театралон аивады бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проект ӕххӕстгонд цӕуы культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Чиныг уыдзӕн фондз-ӕхсӕз томы. Это современный ход такой, потому что молодежь в основном читает на цифровых в цифровом исполнении издания, на гаджетах, на электронных носителях. Также это удобно, допустим, даже для человека, который приобрел печатное издание. Конечно, очень благодарна поддержке со стороны Залины Владимировны Кануковой, это директор СОИКСИ имени Васо Абаева, Ирина Хайманова, это директор Национальной библиотеки. Белла Салбиева, Музей театрального искусства Северной Осетии. Также редакция газеты «Раздинат».